Ҫӗршыв экономикине аталантарас тесен мӗн тумалла? Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене Шупашкарта иртнӗ ҫамрӑксен форумӗнче хускатрӗҫ. Тӗлпулӑва «Справедливая Россия» парти хастарӗсем Раҫҫей Президенчӗн хушӑвне тӗпе хурса йӗркеленӗ. Тӗрлӗ ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явма ҫамрӑксем Шупашкартан ҫеҫ мар, хуласемпе районсенчен те пуҫтарӑннӑ. Хальхи яш-кӗрӗм ыранхи обществӑн тӗревӗ шутланать. Ҫакна тӗпе хурсах ҫӗршывра 13 наци проекчӗ пуҫарнӑ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх нумай укҫа-тенкӗ уйӑрать. Ҫамрӑксен форумӗнче хальхи вӑхӑт шӑпах экономика аталанӑвне ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелли тапхӑр тесе палӑртрӗҫ. Бизнеспа патшалӑх хушшинчи хутшӑну укҫа-тенке усӑллӑ ӗҫе яма пулӑшмалла. Патшалӑх укҫи, уйӑрса панӑ укҫи вӑл тӗпрен ҫак инфраструктурӑна аталантарма каять, вӑл тӗп япаласене. А вара инфраструктурӑна аталантарни вӑл, мӗн каламалла, частный тепринче вырӑсла, вӑл уйрӑм ҫынсен укҫине ҫавӑнта тӗрлӗ проектсене реализовать тунӑ ҫӗре яма пулӑшса пыракан япала. Унсӑр пуҫне ман аса илтерес килет, паянхи кун виҫҫӗмӗш этап, виҫҫӗмӗш тапхӑр ҫак амнисти капитала тетпӗр ӗнтӗ. Камӑн унччен офшорсене кӑларнӑ укҫасене каялла тавӑрсан вӗсене ним те пулмасть тепӗр калӑпӑр чӑвашла та. Вот вара вот паянхи кун ҫак виҫҫӗмӗш этап пулнӑ пирки эпир халь курса пыратпӑр ӗнтӗ, укҫасем активлӑрах каялла киле пуҫларӗҫ. Ҫӗршывра тӗрлӗ пысӑк ӗҫ тума укҫа-тенкӗ ҫук мар. Анчах вӗсем усӑллӑ проектсем пулмалла. Форумра та социаллӑ пурнӑҫпа, ӗҫпе тивӗҫтерессипе, пултарулӑхпа, правӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатрӗҫ. Ял хуҫалӑх та тимлӗхсӗр юлмарӗ. Хресчен туса илнӗ продуктсене федераци шайӗнче тавар ҫаврӑнӑшне кӗртме логистика центрӗсем тумаллине каларӗҫ. Управӑшсем пулманран вара чӗртавар йӳнӗ хакпа ӑсанни пӑшӑрхантарать. Примерсемпе илсессӗн Краснодарский крайра вӑл япалана уже уже ҫитнӗ вӗсем. Вӗсем тӑваҫ пысӑк логистический центрсем типӗтеҫҫӗ, сокне кӑлараҫҫӗ, фасовать тӑваҫҫӗ. И ҫавӑнпа та продукты питания сразу хӑйӗн вырӑнне ҫитет. А пирӗн Пирӗн патне килсе просто кӗркунне килеҫҫӗ те илсе каяҫҫӗ. А парса ямасассӑн пӑсӑлса каять. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Олег Николаев мӗнпур ӗҫ-хӗл политикӑпа тачӑ ҫыхӑннине палӑртрӗ. Кулленхи пурнӑҫра та ҫӗнӗлле шухӑшламалли пирки каларӗ вӑл. Ҫакӑ конкурентлӑ экономикӑна йӗркелеме пулӑшмалла. Форумра шӑпах татӑклӑ проектсене, вӗсене пурнӑҫа кӗртмелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгалакова.